inside your heart. You don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can't survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. I built, well, baby, they're tumbling down, and they didn't even put up a fight, they didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened, every rule I had you breaking, it's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now,
been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking, I'm never gonna shut you out. I can't.
Oremos. Escucha nuestras súplicas, Señor. Derrama tu gracia sobre estos hijos tuyos que se unen junto a tu altar, Begoña y Francisco Manuel, y haznos fuertes en el amor. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que contigo vive y reina en la unidad del Espíritu Santo, eres Dios. Lectura del libro de la Iglesia. Dichoso el marido de una mujer buena, se nombrará los años de su vida. La mujer afectuosa hace prosperar a su marido. Él cumplirá sus días de paz. Mujer buena es buen partido que recibe el que teme al Señor. Sea rico o pobre, estará contento y tendrá cara alegre en todas sus obras. El sol brilla en el cielo del Señor. La mujer bella en su casa bien arreglada. Lámpara que luce en candelabro sagrado, es un rostro hermoso sobre un lindo esbelto. Columnas de oro sobre lindos enlazas, son piernas firmes sobre pies hermosos. Hijo mío, conserva sana la flor de tu juventud y no dejes tu limón a extranjera. Busca un buen lote por todo el país y siembra tu semilla, fiel a tu estirpe. Así durarán tus frutos y madurarán con la firmeza de tu estirpe. Es palabra de Dios. Salmo responsorial. A ti, Señor, levanto mi alma. A ti, Señor, levanto mi alma. Muéstrame tu camino, Señor. Enséñame tu ser. Guíame en tu verdad. Enséñame. Tú eres mi Dios y mi Salvador. Yo siempre te doy de ti. A ti, Señor, levanto mi alma. El Señor te puede y enseña los caminos a los descarriados. Conduce en la justicia a los humildes. Enseña a los humildes su camino. A ti, Señor, levanto mi alma. Guárdame, Señor, y sálvame la vida. Me he refugiado en ti, no quede defraudado. La integridad y la rectitud me guardarán. En ti, Señor, he puesto mi esperanza. A ti, Señor, levanto mi alma. Segunda lectura. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, ambicionad los carismas de Dios. Y aún os voy a mostrar mi camino mejor. Ya podría yo hablar de las lenguas de los hombres y de los ángeles, si no tengo amor, no soy más que un metal que resuena o un platillo que me atuvo. Ya podría tener el don de predicción, conocer todos los secretos y todo el saber. Podría tener una fe como para mover montañas. Si no tengo amor, no soy nada. Podría repartir en limosnas todo lo que tengo y aún dejarme llevar vivo. Si no tengo amor, de nada me sirve. El amor es comprensible. El amor es especial y no tiene envidia. El amor no presume ni se divide, no es mal educado ni egoísta, no se divide, no lleva puertas del mal, no se alegra con lo que lo quiere, sino que goza con la verdad. Disculpa sin límite, cree sin límite, espera sin límite, aguanta sin límite. El amor no pasa nada. Palabra de Dios. Al principio de la creación,
Dios nos creó hombre y mujer. Por eso honrará el hombre a su padre y a su madre. Y dirá a su mujer y será los dos una sola carne. De modo que ya no son dos, sino una sola carne. Lo que Dios conmigo, que no los separe el hombre. Palabra del Señor. Tengáis que lo eduquéis en valores que realmente sirvan, que comuniquéis vuestras creencias, lo que os mueve, lo que hace que vuestra vida merezca la pena ser vivida. Elijan traer matrimonio de manera libre, sin ser relacionados con nadie. ¿Estáis dispuestos a amaros, a respetaros durante toda vuestra vida en fidelidad y amor? Sí. ¿Estáis dispuestos a tener hijos y a educarlos en la fe cristiana? Sí. Ya que queréis contraer santo matrimonio, unimos en manos y manifestar vuestro sentimiento ante Dios y ante Dios. Francisco Manuel, quieres recibir a Begoña como esposa y prometes serle fiel siempre. Que las alegrías y las penas, que la salud, que la enfermedad, amándola y respetándola durante todos los días de tu vida. Sí, quiero. Y tú, Begoña, quieres recibir a Francisco Manuel como esposa y prometes serle fiel siempre. Que las alegrías, que las penas, que la salud, amando y cuidando durante todos los días de tu vida. El Señor confirme en su bondad este consentimiento que habéis manifestado ante todos nosotros. Lo que Dios os dijo, como hemos escuchado en el Evangelio, que no lo separe nadie. Bendigamos al Señor, demos gracias. Y ahora vamos a bendecir los anillos. Estos anillos que vais a entregaros el uno al otro, en señal de amor y de fidelidad. Begoña, recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Francisco Manuel, recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti. En el nombre del Padre, del Hijo, y del Espíritu Santo. Y bendecimos ahora estas monedas que vais a entregar el uno al otro. Bendice, Señor, estas arras que Francisco Manuel y Begoña se entregan y derrama sobre ellos la abundancia de tus bienes. Begoña, recibe estas arras como prenda de la bendición de Dios y signo de los bienes que vamos a compartir. Francisco Manuel, recibe estas arras como prenda de la bendición de Dios y como signo de los bienes que vamos a compartir. Ya soy un hombre y mujer que habéis contraído matrimonio y ahora ofrecemos nuestra alegría. Hagamos otro cántico, ponemos todos de pie y después presentemos nuestras oraciones por estos nuevos esposos, Francisco Manuel y Begoña, que acaban de contraer matrimonio. Por la Santa Iglesia, para que sea así mismo cada día que empezáis cristiana con todo el mundo. Lo vemos así. Te rogamos, oye Dios. Por los nuevos esposos, Francisco Manuel y Begoña, para que el Espíritu Santo les dé su gracia y haga su vida.
felicitar en su matrimonio. Oremos, Señor. Te rogamos, oh Dios. Por nuestros familiares, especialmente por los que ya nos buscan junto a nosotros, velaron y cuiden por nuestro esposo que hoy es consagrado a su vida, y desde allí siguen cuidando de él y se interceden ante ti para que su amor sea eterno. Oremos, Señor. Te rogamos, oh Dios. Para que la paz y el amor nunca falten en el mundo, roguemos al Señor. Por todos los que estamos aquí presentes, para que participemos en su felicidad y seamos fieles testigos de su amor, roguemos al Señor. Para que todos los niños tengan una infancia feliz, roguemos al Señor. Rogamos, Señor. Recibe, Padre, en tu bondad estas peticiones que te hemos presentado. Por Jesucristo, nuestro Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. En verdad es justo y necesario, en nuestro deber y salvación, darte gracias, siempre y en todo lugar. Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, que con el yugo suave del amor y el rico y disoluble de la unidad, hiciste más fuerte la alianza social, para tu mente los hijos de tu adopción, con la honesta recomendada de su esposo. Providencia, Señor, y su amor, lo dispuso así de modo de la mirada, que el nacer llena la tierra y el renacer aumenta la iglesia por Cristo, Señor nuestro. Por eso, por los santos y los santos, cantamos sin cesar el himno de tu Thank you.
recibir esa bendición nupcial, esa bendición de vuestro amor que Dios os regala en esta vida. Miramos por estos esposos, José Goña y José Manuel, que han contraído matrimonio y van a participar en el cuerpo y la sangre de Cristo, para que vivan siempre en amor. Padre Santo, que has creado al hombre y la mujer para que siendo los dos una sola carne y un solo corazón, sean imagen tuya y realicen su misión en el mundo. Padre Santo, que para revelar tu designio quisiste que el amor del hombre y la mujer fuera signo de la alianza que estableciste con tu pueblo y que la unión de los esposos en el sacramento del matrimonio manifestar las bodas de Cristo por la Iglesia. Extiende tu mano protectora sobre estos hijos tuyos, Francisco Manuel de Goya, que a lo largo de su nueva vida común, santificada por este sacramento, se comuniquen los dones de tu amor y que siendo el uno para el otro, signo de tu presencia, sean en verdad un solo corazón y un solo espíritu. Concédele, Señor, mantener con su trabajo la vida de su hogar y educar a sus hijos según el Evangelio. Colma de bendiciones a tu hija de hoy, para que pueda cumplir tus deberes de esposa y madre. Bendice también a tu hijo Francisco Manuel, para que cumpla su misión de esposo fiel y padre solícito. Concede, Padre Santo, quienes se han unido ante ti y desean acercarse a tu mesa, participar un día en la alegría del banquete eterno. Por Jesucristo nuestro Señor. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz tengo y paz todos. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Conforme a tu palabra, concede paz y la unidad. Tú que eres el rey. La paz del Señor te conceda. Daos. Por estos
jóvenes que hoy se han unido a Manuel y Goña, y ya que os ha bendecido, guárdalos en amor. Por Jesucristo nuestro Señor. Nuestro Señor Jesucristo, que santificó con su presencia la boda de Caná, conceda a vosotros, a vuestros familiares y amigos, su bendición. Señor Jesucristo, considera ser testigos de su amor allí donde vayamos. Y a todos vosotros que presentes, bendiga a Dios todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Felicidades, Señor, os ha bendecido. Que sea bendición con amor a todos. Secar los mares cuando tú quieras, mi amor. Cuando tú quieras, mi amor. Yo puedo secar los mares cuando tú quieras, mi amor. Yo puedo secar
secan los mares cuando tú quieras, mi amor. Cuando tú quieras, mi amor, hacerle rayas al cielo, darle un nuevo color. Hacerle rayas al cielo, darle un nuevo color. Pero no digas no, que no te quiera, no. Pide la luna, pídeme el sol. Y si quiere las estrellas, pero no quererte, no. Cambio el aroma de los naranjos en flor. De los naranjos en flor. Si quieres cambio el aroma de los naranjos en flor. Si quieres cambio el aroma de los naranjos en flor. De los naranjos en flor. Si te molesta la fuente, sin agua la dejo yo. Si te molesta la fuente, sin agua la dejo yo. Pero no pida, no, que no te quiera, no. Pide la luna, pide el sol. Si quiere las estrellas, pero no quererte, no. ¡Muchas felicidades! Someone once told me that you have to choose what you win or lose. Can't have everything. Don't you take chances, you might feel the pain. Don't you love in vain, 'cause love won't set you free. I could stand by the side and watch this life pass me by. So unhappy, but safe as could be. So what if it hurts me? So what if I break down? So what if this world just throws me off the edge? My feet run out of ground. I gotta find my place. I wanna hear my sound. Don't care about all the pain in front of me, 'cause I'm just trying to be happy. Just wanna be happy, yeah. Holding on tightly, just can't let it go. Just trying to play my role. Slowly disappear. Well, all these days they feel like they're the same. Just different faces, different names. Spend the long years when I'm without you.
about something that'll remind me. Just put aside your feelings. If I'm dreaming, don't wanna let hurt my feelings. But that's the path I believe in, and I know that I will heal it. If you didn't know this, well, you mean everything. Quick, you learn it. Ooh, to never care. All I know is I'm gonna be okay. I'ma let you go so I can be free. And live my life how it should be. No matter how hard it is, I'll be fine without you. Yes, I will. Thought I couldn't live without you. It's gonna hurt when it heals too. Oh, it'll all get better. Even though I really love you, I wanna
always seems to be the hardest one. Compañeros, vecinos y familiares tan queridos por sus buenos deseos y por vuestra presencia hoy aquí. El recuerdo de estas horas felices que ustedes compartieron con nosotros hoy permanecerá a lo largo de los años y estará siempre con nosotros. Agradecimiento especial a nuestros padres, que con su apoyo, cariño y atenciones y dedicación se merecen unas palabras por mi parte. Y también queremos hacer entrega de este pequeño sello para reconocer por nuestra parte lo que tanto les debemos. Muchas gracias y estamos muy contentos de tenerlos con los que tenemos.
De amor y de amistad, y no quiero que esto tenga algún final. Siempre soñé este momento, el tenerte, el amarte, ya te tengo aquí. Y no voy a dejar que te marches porque te quiero. Quiero amor. Es que te siento inevitable en mi porvenir. Y es que no sé.
sentimientos, ya no puedo.
hasta que lo quiera Dios. Hoy sabrán cuánto te amo, cuando por fin seamos dos. Y nunca estuve tan seguro de amar así sin condición. Mirándote, mi amor, te juro que dudar por siempre nuestra unión. Hoy te prometo amor eterno, ser para pasado. Fue verte por primera vez y estar así de mano en mano es lo que amor siempre soñé. Hoy te prometo boy.